Tella yiwet. Tecfiḍ ɣef tin i d-iruḥen yiwwas ar daki? Mimezran. D tinna. Manal. Cfiɣ fell-as. Ula d Anis ur cukkeɣ ara ad tt-yettu. Wala amek i s-ihedder. Efk-iyi tilifun-is, waki d ccɣel-iw. Ya ḥesrah a Amal. Acḥal n tlufa i selkeɣ, anda tban taluft-iw? Tura am tt-id-fkeɣ. A Fayza, waki mačči d ṛṛay. Ini-yi-d, ur tessineḍ ara abɛaḍ tderwicin? D aya kan i m-ixuṣṣen. Ma tebɣiḍ tura nruḥ. Ṣaḥḥit. Yadra ma teẓwer kra. Lukan ur teẓwir ara, tili ur kem-d-ttawiɣ ara ar ɣur-s. Yerna ur tcerreḍ ara. Ayen tenwiḍ efk-as-t. Awi-d kan ad fruɣ ccɣel-iw. Ḥkiɣ-am-d ɣef gma. Nettat i t-isseḥlan. Yella yeffeɣ d ḍaruf. Axxam akk ur t-id-ikeččem ara. Ur newwiḍ ar d iḥlu, am incew merriɣet. Xerṣum lukan tesɛa ṣṣifa. Ula d leɛmer tuger-it. Ih, llant kra. Waka ayen ẓriɣ u ɛaceɣ-t. Ad tt-id-yawi d tizimert, ad tuɣal d tixsi. Mreḥba yes-m, ay udem n lxir. Ɣef wudem-im yettban lehna d lxir. Aql-anteɣ yid-m. Ay tebɣiḍ fell-am ad ifiḍ. Tettawteḍ. Teshetrifeḍ. Ur tegganeḍ ara. Terniḍ lweswas. Ttasmen medden seg-neɣ. Ur neẓri acuɣer. Ur ttagad. Ad kem-sseḥluɣ. Ad kem-id-kkseɣ si ṭṭlam ar tafat. Ncallah. Cerḍ ayen i m-yehwan. Ala a yelli. Nekkenti nettdawi i Rebbi. Win nebɣa ireggel. Win ur nebɣa ara iṭṭafar-aɣ-d zdeffir. Acuɣer? Ɛni ẓriɣ acuɣer? Nniɣ-am aql-ikem tettewteḍ aṭas uxxam. Mkul mi ara d-tɛeddiḍ din i tettett tiyita. Tagi d taǧaret-nneɣ. Kul mi ara yi-d-tmager testeqsay-iyi-d ɣef zzwaǧ-iw. Nettat tebɣa-yi i mmi-s, nekk ugiɣ-t. Yeɛǧib ara. D tin-agi i cukkeɣ. Ala a yelli, ur ttcukku ara. Ccek d leḥram. Llant tlata leṣnaf n tlawin. Llant tidak ixellun, tidak ibeṭṭun, tidak yettdawin. Ad aɣ-iǧǧ Rebbi seg-sent. I kemmini tura tettnadiḍ ɣef ddwa neɣ ɣef ccwal? Ala, ɣef ddwa. Ihi, err iman-im am akken acemma ur yeḍri. I temlilin tewwiḍ-d yid-m? Ur yi-ddin ara Fayza. Xas ad am-d-fkeɣ. Llant ɣur-i. Senseɣ-tent i yitran. Aẓ-d ad twaliḍ. Llant zeddigit. Uɣalent luɣent. Rkant. Twalaḍ lxiḍ-agi amellal yezgren da? Twalaḍ? Wagi d ẓẓerb i m-rran gar-am d umeddakel-im. Akken ur tettemyagarem ara. Yernu tesɛiḍ tiṭ. Ad am-tt-qeḍɛeɣ. Isem-is uqcic-agi tebɣiḍ? Anis. I yemma-s? Ṛeḥma. Tiṭ deg umcum d temcumin. Tiṭ gar Amal d Anis. Ma d argaz ad tt-yawi deg icuḍaḍ-is. Ma d tameṭṭut ad tt-tawi deg iciwi-s. Akken ad d-yuɣal ar leɛqel-is. S lfeḍl n Ṛebbi d Nnbi. Axir a Fayza. Ar lxir a Amal. Yak ur tettsuḍ ara acu n d-nenna? Ɣef wayen i d-kkreɣ zik. Yerna wellah ar d kamel ma ṭṭseɣ. Ah, dayen ifuk fell-am lḥif. Ama saɛdi-m. A Fayza, i kemm ayen teǧǧiḍ iman-im? Ceɛfeɣ. Ur sɛiɣ ara zzher deg yergazen. Ttukelxeɣ i zzwaǧ-iw amezwaru. Fkan-iyi meẓẓiyeɣ i mmi-s n ɛemti. Qqimeɣ yid-s ɛamayen yerna bla dderya. Akken rran-iyi d taɛdawt. Sḥaracen mmi-tsen fell-i. Ɣef ciṭ n ssebba ad yerfed afus-is fell-i. Mi d-uɣaleɣ ɣer s axxam, ula d imawlan-iw i k-isḍelmen. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur ufiɣ ara iman-iw. Nniɣ-as amezwaru i d-yasen ad t-qebleɣ. Awi-d kan ad ffɣeɣ seg uxxam-a. Taggara ɣliɣ deg yiwen. Ya Laṭif. Yesserwa-yi lemṛaṛ. Twalaḍ zzher amcum. Tuqeɛ-ikem. Mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ala, ɛuhdeɣ Ṛebbi. Ad d-iniɣ kan ṣṣeḥ a taḥbibt. Ur sɛiɣ ara zzher. Xir fell-akent. Axir Anis. Yat kan a Amal, ḥwaǧeɣ-kem. Aql-i. Sferḥ-iyi-d a Amal. Yeswa aman-nni. Teḥṣiḍ kan tikkelt akk ur itteffeɣ ara afus-iw. A Fayza, aql-i ttekleɣ fell-am. Xas ttkel fell-i. Efk-iyi kan ayen tmennaḍ ad tawḍeḍ. Aha kan ḥṣiɣ. Ttekleɣ fell-am justement. Xas ttkel fell-i ternuḍ. Ala d Ṛebbi ma iɛedda fell-am. Ṣaḥḥit. Leɛquba ar ɣur-m a weltma. Ncallah. Aḥlam, mmi-s n xalti-m yewwi-d iman-is, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, yezwar. Ur ɣelṭ ara, mmi-s xalti mačči d menwala. Ɣef wayen ad twaliɣ, ad yesɛu ccan d ameqqran. Neɛtab meskin aṭas di temẓi-s, ass-agi mi meqqer, yebɣa ad d-yerr ttar di ddunit. Ih, amek qqaren akkenni, a wi kem-icekkren a tislit, d yemma teḥḍer xalti. Wellah ar yettu-yaɣ Ḥamid, acḥal aya ur d-yessiwel ara. D ṣṣeḥ. Yadra ma yeqbel baba-s ad d-ikcem yid-s ar tmurt neɣ ala? Ur cukkeɣ ara, tečča-t lɣerba. Yeǧǧa-yi weḥd-i. Anta tagi? Acu tebɣa? Steqsan-d fell-ak. Lxir kan, acu yellan? D mmi. Acu t-yuɣen mmi? Ḥamid. Ḥamid, acu t-yuɣen? Tura i t-id-nudder. Nekk d yemma-s. Allah ibarek, Ḥamid d argaz lɛali. Ur ttxaq ara a yemma, am ass-agi ncallah ad d-yuɣal. Wissen ɣef acu sliɣ, ɣef acu kan sliɣ. Tewwi-t trumit. Ur ttamen ara a yemma, ur ttamen ara, ur cukkeɣ ara Ḥamid ad ixdem annect-a. Xas kkes aɣbel, amek ssneɣ Ḥamid, ala tuɣalin ara d-yuɣal. Ad k-iḥrez Ṛebbi, ncallah, seg yimi-k a Ṛebbi. Ncallah a yemma. Ncallah. Lḥaṣun, samḥet-iyi a tarwa. Smaḥ a yemma, ncallah. Ax, tilifun n uxxam. Ma yella lexbar neɣ acu yellan, siwel-iyi-d. I leɛnaya-k, ad k-iḥrez Ṛebbi. Xas kkes ugur a yemma, ur tqelliq ara. Ma la kra yellan, ad m-d-ssiwleɣ. Ur cukkeɣ ara Ḥamid ad ixdem annect-a. Ad iqbel Ṛebbi a yemma. Jmaɛin a yelli. Ṣaḥa ḥmam-k a yelli. Isellem-k a yemma. Meqqar tettuḍ ddeɛwa lxir i baba. Segmi yuli wass nekk d ddeɛwa lxir. Ameɛni a yelli ul-iw ur d-ihenna ara. Tasa tamcumt. Tesɛiḍ lḥeqq a yemma, d amɣar-im kan i d ṣṣeḥ. A baba-m a yelli, siwa Ṛebbi aḥbib i t-yifen. Acḥal n lesnin i ɛaceɣ yid-s, u lukan yiwwas ur slin lǧiran i ṣṣut-is. Ɣas nelluẓ, neḥmed Ṛebbi. Anda akka tegreḍ aqerruy-ik armi d tura? Teẓriḍ ma ulac baba-k deg uxxam, tetteḥwiǧi-k yemma-k. Axeddim-nni ɣur-i tceggeɛ, wellah ar ḥala ass-a. Lxedma am tin ula mumi-tt, fkiɣ-am-tt. Segmi leḥqeɣ ṣṣbeḥ nekk ur steɛfaɣ ara. Xas ammas-iw iqqers, ula d tamacint-nni tegguma ad teḥbes. Di leɛnaya-k a mmi, ma ur d iyi-d-tesfehmeḍ. Ass kamel d la soudeuse ucalimu. D acu tettudduḍ? D tifettusin yebdan n leswaq. D ayen isehlen a yemma. Akken d-nnan, lxedma deg tmacint tewɛer, ula d allen-iw mazal qerḥent-iyi ar tura. Kečč axaṭer tnumeḍ abyes. I tura ma telha ssuma a mmi? Acuɣer ala? Ili la ɣanihat. Attan ar tmeddakelt-is. Niɣ akken i qqarent. Akken i qqarent ar taggara-agi a yemma, ur ttamen ara. Teṭṭfeḍ aqemmuc-ik tura mačči xir. Wid ara d-islen ad s-yini dɣa d ṣṣeḥ. Nekkini ur tufiḍ d acu i d iyi-iceɣben. Ḥaca tabrat-nni i d-yeǧǧa umɣar. Ur ẓriɣ d acu yellan deg-s. Awi-tt-id ad tt-nelli, akka ad tekkseḍ aɣbel ɣef uqerruy. Awah, ɛni tebɣiḍ ad iyi-yebru? Yeǧǧa-d lewṣaya, yenna-d ma mmuteɣ, fteḥet-tt. Aha kan a yemma, ini-aɣ-d yak nekkni d arraw-im. Annaɣ a yelli, am kemm am nekk. Ulac win ɣur d-terreḍ idrimen zik-nni. D ayen i d-ufiɣ ttxemmimeɣ ula d nekk. Awah, ur cukkeɣ ara. D lmuḥal. Ad yeǧɛel Ṛebbi d lxir. Ncallah. Ncallah. Ay aqcic! Yya-d kan a mmi ad k-steqsiɣ. Anɛam a dadda. Tessneḍ axxam n Lmaǧid? Ssneɣ. Ruḥ kan a mmi siwel-as ḥwaǧeɣ. Yerbeḥ. Ṣaḥit a wlidi. Ṣaḥit a wlidi. Anis! Ḥbibi-w n ṣṣeḥ ya. Yettiliḍ. Labas akk. Labas. Xir kan i k-id-iwwin ṣṣbeḥ-agi. Wellah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka i xeddmen medden. Iḍ kamel nekk si Merǧa ula d ccɣel-iw ǧǧiɣ-t. Wa k-d-iniɣ awal, mačči akka xeddmen yergazen, ah? Wellah ma d lɣerḍ-iw a Anis a gma. Tuḍen-iyi temɣart-nni, wellah ar iḍ kamel i sbiṭarat. Tufiḍ-iyi-d akka i d-wwḍeɣ ata. Ayɣer, d lxir kan? Acu lxir i sbiṭar a Anis a gma? Acu lxir? Ẓiḍ a Maǧid, ruḥ ur yi-ttɛeṭṭil ara. Awi-yi-d lamana-inu. Ṣber, ta d-uɣaleɣ, ur tqelliq ara. Ak ttferḥeɣ. Ana 3 imelyan, ayen yeqqimen umbeɛd gar-aneɣ yeshel. D aya! Teẓriḍ a Maǧid, nekk dagi, axeǧǧit-n ar ɣur-k. Yettweqqit ara yis-i nekkini, maca akken nemsefham. Wellah ar xesara fell-ak a Anis a gma, wellah ar d lɛib wagi d awal ara yi-d-tiniḍ. Tmayin yesɛedda akk gar-aneɣ, yella wasi yi-d-tessukkseḍ lḥaǧa? Aql-in tura ssukkseɣ-ak-d lexsara a si, ma ur ɛad teḥṣiḍ. Teẓriḍ a Maǧid, ad k-fkeɣ 3 wussan, ur k-rennuɣ ara sennig-sen. Ad yi-d-tkemmleḍ lbaqi. Wellah ay tḥerṣeḍ i 3 eyyam. Ad k-iniɣ, ad k-id-fkeɣ lḥal. Ṭṭef 3 imelyan-agi, ayen i d-iqqimen ddurt i d-itteddun, ncallah, ad ilin ɣur-k. Ihi cfu-k-id. Wili-k d argaz, ṭṭef-d deg wawal-ik. Ddurt ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Teḥṣiḍ neɣ ala? Ncallah, a Anis. Ddurt. Yax, yax. F udrim-ik akka gna akken yeskeṛ. Axir a mmi. Axir a lḥaǧ. Maǧid dagi i yella a mmi? Tura i yekcem s axxam. Ayɣer, d lxir kan? Ur yi-d-qqar ara yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten. Ah ya lḥaǧ, cikkeɣ ula d keččini d adrim-ik yeṭṭef. Nniɣ-ak a mmi, Maǧid ibeddel ssira. Mačči d tigi d tikli-ines. Yečča lɛibad s laman d lexdeɛ. Ad d-yawi Rebbi tasaɛet s lxir. Ncallah a mmi, ncallah. A Ṣaleḥ, tura ttḥerkileɣ iman-iw ad d-aseɣ ɣur-k. Ɛeddaɣ l'OPGI. Amek, teɛǧeb-asen lxedma-nni? Ma teɛǧeb-asen, ladɣa imi sen-nniɣ d wagi lpruj-inu amenzu. Meɛna deg wul-iw nniɣ-asen, haya lukan ad teẓrem anta i ixeddmen suivi. Amek, tenniḍ-iyi-d yella wejdid? Justement, ar dagi i m-tedduɣ. Nniɣ-as, ma ulac uɣilif, ma sɛiɣ ciṭuḥ lweqt, ad kem-awiɣ s amkan, u ad yi-d-tefkeḍ ṛṛay. Rju dqiqa. Yalla. Igerrez. Nniɣ akka Aḥlam. Abandon de poste. Ttqelliq ara iman-im, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ. Ɣur-k ihi, fais attention. Sɛan 1 mètre 30 sur 1 mètre 10. Ah, semmerwi. Respecter le plan akken ilaq. Ur neḥwaǧ ara lmacakil. Ah, semmerwi. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ilaq. Ya Rebbi d lxir. Aqbel ma tettuɣ, atan wwiɣ-ak-d les dossiers n yixeddamen, l'assurance. Ah, oui, oui, oui. L'assurance ixeddamen. Ah, awi-ten-id umbeɛd. Niɣ, ad ten-nerr ar tiroir. Ma neḥwaǧ-iten ad ten-id-nejbed. Aya. Ini-yi. Ana. I wuzzal-nni, iffeɣ-d deg le port neɣ mazal? Ala, ar mazal. Imik, mazal? Mazal. Amek alarmi? Acu ara k-iniɣ? Atan deg wass-nni iruḥ ar ass-agi ur d-iban ara. Rniɣ sawaleɣ, sawaleɣ, kif kif. Ẓriḍ neɣ xaṭi? Lara chauffeur-nni iqal d-nɛawed wayeḍ. Ur yeɛǧib ara nekki. Tineggura-agi ata yuli ɣef uqerray. Mačči akken yella i tazwara-nni agi yella tura. Anef-as kan. Winna d aɣbel-iw. Yernu xellṣeɣ-as kulci, lfaḍur, ah? Amzun akken xuṣṣeɣ nekkini deg lmacakil, niɣ? Tamaḍ? Ha? Acu ara k-iniɣ? Ha? Uzzal ixuṣ, ssima tuli, les impôts sya, les situations mazal ur ttcenyant ara, ha? Idrimen ur kcimen ara lbanka, xuṣṣeɣ meḥsub. Ah, s ttawil kan. Ruḥ ad txedmeḍ tura. Meḥsub ḥaca yagi. Ruḥ kan s yeɛqel. Ah, acu nniḍen diɣ? Awi-yaɣ d ṛṛmel ihi, ata ixuṣ. Yak nniɣ-awen ṣubbet ar wasif, awit deg wasif. Acu akka deg wasif? I tmacint-nni? Aywa. Ah, 3 yyam-agi i ɣ-tt-ḥebsen. Amek? 3 yyam-agi i ɣ-tt-ḥebsen. Amek, ini-yi-d kan. Ar wagi n ubrid-agi, ad iḥudd Rebbi, axi. Yewɛer mliḥ. Terḥa mliḥ tqamumt-is wagi. Nniɣ-ak, ruḥ ɛni ccɣel-ik, ruḥ. Lɛeslama-nwen. Anis. Rebbi ad iɛin. Ɛeslama-nwen. Ça va, labas, ahlan. Ɛeslama-inem. Labas. I xalti? Ça va, lḥemdullah. I kemmini, ça va? Wellah labas. I baba-m? D aqessis. Ah, lḥemdullah. Ah, ça fait plaisir. Yak xas lxir. Wellah ala lxir. Wellah ar tura d-neffeɣ seg lxedma, nnan-as ad nexdem une visite de courtoisie i Ṣaleḥ. Lɛeslama-nwen, semmḥet-aɣ kan ur d-tufim ara lqahwa. Wellah ya Ṣaleḥ a gma, Allah ibarek. Ur yeskiddeb ara win i k-yennan adrar yuɣal d lewḍa. Nniɣ-ak, mi ara yili ttawil, nekkini ur ttagadeɣ ara. Daymen qbala. A Ṣaleḥ. Ana. Ad k-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Ya Rebbi d lxir. Ala lxir, ncallah. Kečč ad teqqareḍ les moyens llan. Ah, tettwaliḍ, lḥemdullah. Allah ibarek, ad k-yernu Rebbi. Ibarek. Ayɣer yeɛni ur tettaɣeḍ ara akal ar l'agence foncière, wa tebnuḍ des logements, wa sen-tɛiwdeḍ lbiɛ, ad ten-tezzenzeḍ sur plan? D ṛṛay lɛali a Ṣaleḥ, ha? Allah yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Txemmem-as, ha? Allah yesselmek. Teẓriḍ belli ur s-xemmemeɣ ara? Dɣi ha-tt-ayen ɣur-k. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dɣa ilaq ad s-neqqim, ha? Ncallah. Lfaḍur sɣur-i. Ncallah, ncallah, a Ṣaleḥ. Ini-yi, i tnezduɣt-nni? Bla leḥya, ha? Ini-d kan ma teɛǧeb-ak. Ah, ya Ṣaleḥ. D awal ad d-iniɣ, wellah ar d lǧennet. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, k-ibarek Rebbi. Wellah ar yi-tekkseḍ-d aɣbel. Ulac uɣilif. A wagi d lwaǧeb-iw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ulac uɣilif. A Ṣaleḥ. Ana. Ini-yi-d kan, l'ingénieur n génie civil, ḥqa iɛedda-d? Iɛedda-d, yessnen-iyi la situation. Igerrez. Meɛna, aɣbel d iṣurdiyen. Meskud ur kcimen ara, ur gganeɣ ara. Ẓer a Ṣaleḥ, ttkileɣ fell-ak. Adrim ur tt-id-tewwiḍ ass-a, ad tt-id-tawiḍ azekka-yin. Awah, a Ṣaleḥ a gma, qqaren-as: adrim ur teḥbis texriṭ, ur tḥettbeḍ ras lmal. Ma ḍelmeɣ, astaɣfirullah. Ur ḍlimeḍ ara, ur ḍlimeḍ ara. A Ṣaleḥ, lḥaṣul, ad k-d-neǧǧ lehna. Acu ara k-iniɣ? Ma la kra teḥwaǧeḍ, aql-ik tessneḍ axxam. Akka Ṣaleḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad isahel Rebbi. Aḥlam. Ad isahel Rebbi. Slima f xalti. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ula d kemmini, ha? Ɣur-m. Slam i baba-m. Akka, ad isahel Rebbi. Aya nǧa wala hna, ṣaḥ? Anis. Anɛam. Adris. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad isahel Rebbi. Kul ass qqareɣ-ak-d. Ma d-ruḥen iberraniyen, fiḥel ma yenna ay d-ruḥ. Ah, ur ttxemmim ara. Akka? Akka, din ruḥ, anda akka ruḥ. Ur tettɛawad ara. Ṣaḥ. Rǧu ad ruḥen, umbeɛd ad k-d-iniɣ ɣef ṛṛay-nni seg lli. Ṣaḥ. Iɛedda-d win ikunṭrulin la situation, dayen. Ah, dayen. Bien. Les terriers sud i terriḍ akkenni, collage, xas kkes-it-id. Oh. Fehmeḍ? Ala, acu mi d-nniɣ? Kul-itt akken. Fehmeḍ? Qbel ad tkuliḍ, twalaḍ iḍumman-agi irkelli-k-id. Err-iten ar daxel, tkuliḍ.